Nabashombo namumoneka bwino balume bandi. Ndeufuna chilumba kwenda na imwe konse koko mfumine ndeufuna chilumba. Nifuma bwino ka? Awe namufuma mwe. Eh. Ah. Nakamoneka nakasendere pa China aka. Akakene kasuti. Eh. Kali wamona ifo nachita nachipanga. Mm. Nachisakonka iyi eili nomwi. Akaka nani? Nachikonka aka. Kumachimisha. Na, na madam. Hello. Hello. Eh. Eh. Okutu ni yero yo. Eh, amu mutu yero na tunani. Eh, Tatu okay, black. Hello. Ulutura mwana kwa twabuturukira nachasendera munshi umu. Hello. Pelu vapo. Ututu green green utu. Mm. Twasenda Mombasa mukati. Ah, tuleya. Ah, we wamona. There we are. Oh, yeah. Twafika pasikulu pa kwa mumbi. Nachimye wa 10 20 chave. Because apa pepi apa now mwana twaenda many minutes apa. From the the, the tarmac, Great North Road. Awe To pepi here. mwe. Katwingire mukati. Awe. Children of the Redeemer Academy. I'm fine. You are back. I'm back with my wife. Oh, oh, okay. Oh, you rem- remembered me. Yes, yes. How are you, madam? okay. Eh, wana mwana hawa. Oh, okay. okay. Yeah. Eh, wamona. Eh. Security chave. Cha mwana afuma apa. Eh? And these are officers. Navakusana na vamalonda, these are officers. Ivi vine. Eh. Yeah. Wamona. Awu pasuma pano. Yeah. So basho mtaka hawa nangu mwana afuma panse mkuchita chitumbuwa. Ngana mfanya chitumbua pansi. Eh? Security is there. And then two, balepika bwino. Pano mumwene bana mumbi. Ah. Eh? Oteo panshi. Imipikire ya pano. Ero nishi bana besikulu chabe baleipikira. Ifya kule Ya. Kai dining yabo huko. Eh. Songa mapala mina bitabe kumvwa byatuku ukubale salula. Nomba basho mumbi ilina chilaisa tatu achimuna kone chechi. Iche chilya. Umwana at least nga twamuleta pano ali No, this is a Christian school bana mumbi. Nalilanda nokulanda last time I said ishilefwa mumbi ukuya pasukulu pakwa takulya tapali ama values yakwalesa. Mm. That's why we came here. I came here nalista assess na ah bana mumbi bayo bali mwene. Awe kachipawama. Ero manje ifimbuso pano pantu. Eh. Very nice toilets. Clean. Ero nangu last time I was here. Mm. Ukubona mwana wa school aingira mu toilet nesikono. Haleluya. Then I said this is a clean toilet. Ala basho mumbi ashida kulira mu toilet. Eh. Yanje ushakapili. Nalyanganisa ndefu boboli. Nalyangulira mu toilet. No. Bale lomba ukapili. No, no bana mumbi those are pit latrines. Ndiranda pa ma toilets ine. Eh? But ni mu toilet mwana nalya lile boboli. Yeah, na mumbi. anyway, away from that. I'm a teachers. Kaili pano uh, inenda fana chita assess fyonse. Eh. Well trained teachers. Eba pano. Yeah. Teku ine kai teacher ngana mulosha bya kumulosha pameso ndeshibati ilifutu ni teacher. so nasaba lolesha bonse. Then I said these are trained teachers. Awe abo basho mumbi ntwaleni mukati nju Not mwene. ala masukulu mwale yako imwe. Ah, we napena pali ama trainee. Not trainee, trained, trained. Oh, not trainee. trained. Oh. Bana mumbi. Awo ndangeni ndi mwene Tiye ndi ku- mwene. ku reception kwinoko. Chichi chilya? Basi. Ehe, that's a school bus. Ero lishi mumbi mwakula kweromu. Eh mukalasango ba mumbi umu. Nchina banine bali bati. Basho vyesha mumbi mukamona akula fo kwera kuntanshi kuli wa Epo driver. nale mukalipira the other day. Twanina bus pa pa pakapiri tule twabwerere last week last month. Mhm. Kuntanshi nachiwoka ba driver yo. Ah, Echo mu- ah, alichama kuntanshi. Eh? Eh batwala na kuma school games iyi. Oh. Lero bali patana ground isuma sana pano. Eh. Very beautiful. Swimming pool. Yeah, not kamana kula bali samba ba mumbi. Yeah, Ah. beautiful swimming pool. Ah, ile ndefu afya kuingira fye mukati mo ndefu ah mukati. Ichili sukulu. Washokwa. Eh? Wamwe bachipange. Pamulu pale pa pamulu upstairs pale. Eh. All those are classes. And neat classes. Era wamona utuma uniforms sawa na wesikulu. Mm. Nama jacket tutulumendo. Ubovi. Kwa tuli mu office. Hello. Ah, nama jacket aya. I'm telling you. Hello uko na mwene this kind of style iye skulu Mm. and this kind of cleanliness ni ku Germany. Here in Zambia I think it's the first. Awo pa wa Pantu fena mapano. nguwamona kulya konse tufumina kulya kulya twachingilira ku gate kulya. Eh? It's pavers all the way. Eh? Environment quiet, nangu umwana alaferuka, ninshi kaya fye na ena. Eh? Ninshi lifutu chabe fye. Eh? Toni chabe ni chwe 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 chwe. Nga abana bo baya kwi? Ya. Chapwa twasebana bakapili. Mwe Lesa batangateni abo. Ya. Ya bana bo. Ah, shifo bampango uyu muntu uyu. Na na. Ya. Ya, mune. Bana mumbi. Ha, yeah. What is this nonsense bana mumbi? Huh? Niwe mnampele vi? Mumwena mukati bachenje batisendele. Ah, no, you can't do that bana mumbi. You can't. Huh? Ivi vyakulya vya bana besukulu ifi. Waste of pa bana preschool pano. Eh? Mwamukushoteshe vyakulya vya bana. Kai nacho pamwana tse tushire mufaya sukulu lya kwa mumbi. Eh, correct, we came to do that. Nomba bana mumbi, no, na mumbi tamulipirira no kumulipirira. Mwamukushotesha share yako. Eh? Kai nacho na vyakulya na tani. Nayo kuyalongera omuku walimo. Ah, kashire ni mbweke shemu. Eh, fubwesheni. Tuma nani first. Hmm? Vyakulya vya bana besukulu ifi. Eh? You nachimwe no kuyolerwa chiresa ndi pava preschool pano. Pava na va grade 8 mpaka grade 12. Hmm? Bengi abana bakuti mwambo kula shortage. Hmm? Tumfo nomfefe bapangire fine nga na bapanga bwino. Umuntu tata ulaposha nabantu wamu fitwale mukati in fact kabiyani musende imbi mbale nalabomfya kwe. Ah, bashimumbi. Nomba balampera. Na bampokera kale. Bakashana. Atipeni. Yo balepika bwino. Isukulu kupikira abana b'esukulu from preschool kwati ningoteo aliwo nendesheni. Now that's dope.